Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? CHP. Neden CHP? Çünkü yolsuzluklarla bu tür soruyu sordunuz bitiremedim. Adalet, eğitim, sağlık bu gibi şeylerde hep geriledik. Ekonomi ayaklar altında, halkın durumunu görüyorsunuz. Millet evine ekmek getirecek kadar da hiçbir varlığı kalmamış. Yani ekmek alacak güçleri yok bazı ailelerin. Bu gibi durumlar, yani bu küçük bir örnektir. Yolsuzluk zaten diz boyu. Eğitime gelince ayaklar altında. Bu gibi durumlar tabii ki halkı oraya yönlendiriyor. CHP'ye yönlendiriyor. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak. Ne düşünüyorsunuz? Ona yapılan yanlış geçen yerel İstanbul seçimlerinde zaten halk tepkisini gösterdi. Daha beteri olacak. Yani o tepki zaten onlara bir sinyaldir. Yani işte Güneydoğu Anadolu bölgesini, Doğu Anadolu bölgesini ele alalım. HDP neden o kadar güçlendi? Yasaklı olduğu için. Değil mi? Kendi seçtiği belediye başkanlarını azlediyorlar. Yerlerine kayyum getiriyorlar. Bu durum oradaki halkı kamçılar. HDP o kadar güçlü değildi. CHP de vardı orada o dönemlerde. 78-79 dönemlerinde CHP Diyarbakır'da da, Mardin'de de, Van'da da her yerde kuvvetliydi. Ama bu durumlardan dolayı yasaklama zihniyeti oradaki halkı kamçıladı ve bu durumlar meydana geldi. Eskiden Kürtler arasında CHP'li de vardı. Yani vardı öyle. Bu partinin yeşermesi, HDP'nin yeşermesi, güçlenmesi yasaklardan dolayıdır. O yasaklar olmaması gerekirdi. Üçüncü soruma geçeyim ben. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? İmamoğlu'nun? Bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Ya onun hatasını göremedim. Onu birçok engellerle karşı karşıya kaldı. Her yönden önünü kestiler. Bugün hatırlıyorsanız kredi almaya kalktı, yasakladılar. Dışarıdan almaya kalktı, engellediler. Yapabildiği kadar yapabiliyor. Yani ben mesela yancı haber ajanslarını dinliyorum, bakıyorum haberlerin %99'u Ekrem İmamoğlu ile ilgili yalan haberdir. Evet. Bu kadar engellerden sonra hataları yok mu? Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Onların geçmişte bir tür yolsuzluk ve adam kayırma durumları ortadaydı. Onlar dile getirilmiyor da şimdi İmamoğlu'nun yaptıklarını yalan haberlerle çürütmek istiyorlar adamı. Yani Ekrem İmamoğlu'ndan ben bizzat memnunum. Memnun da yani o hiçbir yanlışını görmedim. Olmuşsa da o tür konularda biraz da malumatım yok. Çünkü fazla incelemeye gitmemişim. Ama olmuş da olabilir. Muharrem İnce aday olursa ona veririm. Zaten ilk oyum da onaydı. Olmazsa Mansur Yavaş'a veririm. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Onu takip etmedim, bilgim yok yani. Takip etmedim. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? Ya yanlış bilmiyorsam şey demişti. İstanbul'un toplu taşımadan gelen gelire ihtiyacı yok demişti ama birkaç ay sonra mı ne hemen bir zam yaptı. Büyük de bir zam yaptı. Yani bunu karşılayamayanlar da oluyor. Karşılayanlar da oluyor. O da bir yandan haklı tabii. Giderler çok fazla. Yani euro, dolarlar arttı. Benzin falan arttı. Bilmiyorum. AK Parti'yi ver. Neden AK Parti? Kime vereyim? Kime vereyim? Senin tercihin de nedenini soruyorum abla. AK Parti'ye veririm. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Nasıl? İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacakmış. Bu konu hakkında düşünceniz? Bilmiyorum ki. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? Bilmiyorum ki. Bir eksiklik, bir hata görmüyor musunuz yaptığı hizmetlerde? Bak, AK Parti'yi ya vereyim diyorum ya vermeyeyim diyorum. Anladın mı? Ya da o bayan var ya,
Meral Akşener. Ona vermek istiyorum. Anladın mı? Ama şu Suriyelileri, bak Suriyelileri getirdiler. Biz perişan olduk. Anladın mı? Hırsızlık yapıyorlar bir. Her şeyi yapıyorlar. Her şey pahalaştı. Partiye verirsin. Hiçbirine vermem. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Doğrudur. Siyasi yasaklı olabilir. Bir şey düşünmek için getirirken hataydı. Götürmek daha büyük hata olur. O açıdan çok bir şey söylenecek bir şey yok. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik nedir? Çalışmadı. Yani sadece medyatik olmayı seçti. Halkın gerçek değerleriyle, ihtiyaçlarıyla ilgilenmedi. Sadece medyatik olmayla ilgilendi. Çok teşekkürler. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Ben HDP'ye vereceğim tabii ki. Neden HDP? Yani beni temsil ettiğini düşündüğüm için HDP'ye veriyorum ben. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Ya ben tamamıyla yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani sadece İmamoğlu değil, hiçbir bütün siyasi şeylere karşıyım ben. Yani siyasi yasak olmaması gerekiyor bence. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Ya ben görmüyorum hani eksik ve hata. Zaten adam geldi geleli pandemi şu bu derken adam kendi önünü göremedi. Bence çalışıyor, gayet iyi çalışıyor. Yani olabildikçe bu kadar oluyor bence. Bu pazar... İstanbul. Çıkarım ben televizyona. YouTube'a çıkacaksın abla. Söyle bakalım. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Hangisi hayırlısı ona vereceğim. Aklınızda bir isim yok mu? Var. Çok güzel bir şey var. Kim? Ama söyleyemem. Gizli kutu. Ne? Birini atacağım. Kararsız diyoruz o zaman. Hayır kararsızım. Biri var. Var. Söyleyemem. Söylesene. Tamam, ikinci soruma geçeyim. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak. Ne düşünüyorsunuz? Ben onu çok seviyorum. Ona selamımı söyle. Nerede görebilirim ben onu güzel kızım? Onu çok seviyorum. Her şey onun olsun. Kime vereceksin abla? Ona vereceğim. Açıklayayım. Buyurun çiçeklerim var. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? İmamoğlu anlamadım ki. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata nedir? Vallahi hiçbir eksiklik yapmadı. Tam Dört dörtlük. adam gibi adamın dibi. Çok teşekkürler. Ne derse desin adam gibi adamı. Elbette ki altılı masayı teşkil eden Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Başka kime vereceğim? Alternatif yok bana göre. Partiye mi vereceksin abla? AK Parti'ye mi? Biraz komik olmadı mı? Aynen öyle. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz bizim ülkemiz mağdurlardan yana bir ülkedir. Siyasi yasaklı olursa Recep Tayyip Erdoğan'ın 25 seneki önceki haline döner. Bu sefer büyük bir patlamayla geri gelir İmamoğlu. İstiyorlarsa siyasi yasak uygulasınlar ona. Halkı sırtında bulur adam. İstanbul seçimlerini hatırlayın. İlkinde büyük bir farkla kazanmasına rağmen çalıntı dediler. Halk bu sefer ne yaptı? Haksızlığa karşı gelmek için ikinci seçimde 8 bin, 10 bin farklı tekrar İmamoğlu'na geri verdi oylarını. Siyasi yasak demek yasaklının kendini daha fazla ön plana çıkarabilmesi demek bu ülkede. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? Bana göre İmamoğlu İstanbul'da bir eksiklik yapabilecek durumda değil. Eğer imkanlar sağlanırsa İller Bankası tarafından belediyelerin bağlı olduğu büyük işte yönetimler tarafından imkanları daha da arttırılırsa daha güzel şeyler yapacağına da inanıyorum. Elindeki imkanlarla ancak bu kadar yapabiliyor. Önü kesiliyor. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? AK Parti'ye. Neden AK Parti? Çok memnunum da ondan. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Hiç alakası yok. Beraat verirler ona. O millet bunların uydurması. Tamam mı? Siyasi yasak verdiler bundan önce bir şiir için bir adama. Ama şu anda dünyayı yönetiyor. O devirler kapandı. Biz öyle uçsuz işlere peşine gezmeyiz. Onlar yalan dolan işler. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve yanlış nedir? Doğru bir şey yapmadı ki. Hepsi mi yanlış? Hep kaya,
gitti. Ondan sonra diyeyim balıkçıya gitti. Çok güzel icraatlardı onlar. Şu an kararsızım. Tamam. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olunacak deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu ortamda normal, yani hukukun özgür olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksiklik ve hata sizce nedir? En büyük eksiklik kendini ispat etmeye çalışıyor. Bence gerek yok. Tamamıyla işine odaklansa daha iyi olur. Ya şu anda öyle hani herhangi bir partiye vereceğimi düşünmüyorum. Çünkü hani yapılan ve şu anki durumda İmamoğlu da olsa fark etmiyor herhangi bir durumda. Hani hiçbir ortada yapılan hiçbir şey olmadığı için, hele ki şu ekonomik krizin olduğu bir dönemde, doların enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde hani verilecek kimseyi göremiyorum yani. Hani verilecek şöyle bir şey olsa kim olurdu dersen, hani diyorlar ya, iki tane değnek vücuda, ikisi de aynı, yani değişen bir şey yok. Hani boş atsam daha iyi, yani faydalı memlekete. Çünkü kim gelirse gelsin değişen bir şey olmayacak yani. Hani değişen tek şey burada insanların akıbetindeki olan, işte esnafın, işte buradaki halkın, işte insanların asgari ücretli geçimi. İşte o olur yani. Hani diyeceğim bu yani bu konuda yani. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olunacak deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya kimse dört dörtlük değil. Hani herkesin kendine göre bir ayrı bir kusuru, hatası var yani. Ama şimdi yapılan da ortada, yapılmayan da ortada. Yani şimdi dedik ki, ben normalde AK Parti'ye veriyordum. Hani biz İmamoğlu'na verdik. Hani bir gelişme olur, hani iyi, daha iyi olur diye, herkesin bir şansa ihtiyacı vardır yani. Dar düşünceli olmaması lazım. Ama verdik yani, şu anda hiçbir şey ortada yok yani, yapılan da yok. Yani görünen de yok. Çünkü 5 yıl olacak yani, şu anda sadece geçmişte kalan AK Parti'nin yaptığı şeyler var yani. Hani elle tutulacak şu anda hiçbir şey gözükülmüyor. Ha, dava açılmış da bir bildiği vardır yani. Burası bu Cumhuriyeti değil, devletin de bir bildiği vardır yani. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksiklik ve hata sizce nedir? En büyük eksikliği tutulan vaatler. Mesela örnek veriyorum. Akbil, işte insanların öğrenci akbili dedikleri bu metrobüsteki işte toplu taşımasında dedi ki 40 lira yapacağım dedi. Çok güzel de yaptı yani, bir ay. Ondan sonra gideni arattı gelen yani. Ortada hiçbir şey yok. 11 lira, 11,5 lira insanlar akbil basıyor. Aylık hani 600-700 lira cüzi bir rakam değil yani, şu dönemde toplu taşımaya veriyor. Yani şimdi ne yaptın dersen hiçbir şey yapmadın. Aksine daha fazlasını aldın milletin cebinden. Hani ilk önce bir şeyleri kazanmak istiyorsa ilk önce bunlardan başlayacak. Hani boş vaatlerle hani hiçbir şey dönmüyor. Hani işine geldin mi laklaklı silah gibi, işine gelmedin mi Kırıkkale'yi oynamayacak yani. Neyse onu yapacak. O yüzden yani iyi bulmuyorum. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Bugün pazar günü genel bir seçim olsa oyum HDP'ye. Neden HDP? Çünkü Halkların Demokratik Partisi olarak bütün ezilen sol sosyalist kesimi kucaklayan bir parti. Halkçı bir parti. Zaten söylemleri ve eylemlerinden de belli. En çok ülkemizin ihtiyaç olan şeylerden biri de barış. Barış için ısrar ediyor. Buna rağmen siyasi lince tabi tutuluyor ve farklı söylemlere tabi tutuyor. Ama ben inanıyorum ki Halkların Demokratik Partisi bu ülkenin gerçek değeri ve bu ülke için bir şeyleri yapmanın gayesi içerisinde. Tabii iktidar buna ne kadar müsaade ediyor, bir de onu da tartışmak gerekiyor. Yani benim oyum HDP. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsun? Zaten bu yeni değil. Bundan önce, İmamoğlu'dan önce HDP'nin kazandığı belediyelerde de siyasi dava açıldı. Hani iktidar zaten istediği kefeye koyabiliyor. İmamoğlu ya da işte adı fark etmiyor, adı sana fark etmiyor. Sonuçta kendisine muhalefet olan, kendisini eleştiren herkese bir şekilde bir hafta bir lafla ya siyasi operasyon yapıyor ya da siyasi bir dava açabiliyor yani. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? İmamoğlu'nun yaptığı en büyük eksiklik şu. Yani ulaşımda biliyorsunuz ki vaati vardı. Ulaşımda indirim yapılacak, ucuzluk yapılacak dendi. Bir dönem indirim yaptı, sonrasında %40, %50 hatta %60 zamla bir
ulaşım sorunu yarattı. Doğal afet çıkarken kendisi işte söyleme göre, ben yanında olmadığım için bilmiyorum, tatile gittim diyor. Şöyle yaptı diyorlar, böyle yaptı diyorlar. Yani bir belediye başkanı, hele ki İstanbul'da büyük bir kent, bunun yönetimine talip olan bir belediye başkanının daha duyarlı, daha aktif olması gerekiyor. Söylemleri artık halk nezdinde çok cevap bulmuyor. Bunu gerçekten söylemlerini artık eyleme dökmesi gerektiğini düşünüyorum. En büyük eksikliklerinden biri işte dediğim gibi ulaşım. Vaatleri vardı işte, su ucuzluğu olacak diye. Su maalesef ucuz değil. Elektrik ucuzluğu olacak, şu kilometre, şu voltaj diye bir ucuzluk getirecek dedi. Bunların hiçbirini yerine getirmedi. Tabii bunu sadece İmamoğlu nezdinde bakmamak gerekiyor. CHP nezdinde de bakmak gerekiyor. CHP'nin söylemleri de çok halk nezdinde sanırım bir cevap bulamıyor. Evet. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? CHP'ye. Neden CHP? Benim kendi yapım CHP. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Yanlış bir şey, böyle bir şey olamaz. Karşıyım. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Vallahi hatasını ben görmedim. Her zaman doğruları konuşan bir kişi olarak tanıdım. HDP, Halkların Demokratik Partisi. Neden HDP? Çünkü biz kendimizi, ben Kürdüm, Diyarbakırlıyım. Kendimi bildim bileli HDP veriyoruz. Ki bence yani ileride ülkeye ferahlığı da getirecek HDP'dir. İmamoğlu'na Demokrasi. HDP getirir bu ülkeye, başka kimse getiremez. 20 senedir görüyorsunuz. Bu yani. Başka İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olunacak deniliyor. Ne düşünüyorsunuz? Ben bu konuda fazla bir bilgiye sahip değilim. Ama bir de sadece mesela nasıl söyleyeyim sana, ben şu an kafayı Cumhurbaşkanı'na takmışım Erdoğan. Onu göndermenin peşindeyiz yani. Başka İmamoğlu'ymuş, Kılıçdaroğlu'ymuş. Bilmiyorum, onlar hakkında pek bilgim yok. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Vallahi şimdi ben bunu nasıl yorumlayayım sana? İmamoğlu yok. İmamoğlu bence yani bıraksalar, o da bir yanı demokratik bir insan, yani eşitliği sağlayabilecek bir insan. O potansiyel var İmamoğlu'nda. Ama yani bırakmıyorlar. Ön kesiyorlar, biliyor musun? İmamoğlu bir ara parladı, siz de farkındaysanız. Tekrar sonra dindi yani, bırakmadılar. İzin verilmediğini düşünüyorsun. Tabii ki. AK Parti'ye bir kere başlayıvermem devletin bu halinden, yani başımızdaki bu olaylardan dolayı öncelikle. Şöyle söyleyeyim, AK Parti'ye oy verenleri de anlamıyorum zaten. Ülke içinde uyuşturucu dönüyor. Dönen her şeyden bütün devlet büyüklerinin de haberi var. Hiç kimsenin karıştığı yok. Onun haricinde CHP'ye verecek insanları da anlamıyorum. Şu an ülkede hiçbir partiye oy verilmesini öngörmüyorum zaten. Verilmez. Devletin başına CHP de geçse, AK Parti de geçse hiçbir şey değişmeyecek. Değişen hiçbir şey olmayacak. Bu ülkede dönen alt tarafındaki her şey yine dönecek. Efendim? CHP'yi denediler mi? Ablacığım, CHP'yi denemesine gerek var mı? Diyorlar şimdi CHP gelsin bata. CHP gelmedik, deneyelim bakalım nasıl yani. Hani geçim olacak mı olmayacak. CHP geldiğinde haram kesiyorlar. Yok. O gelse geçim olmalı. Sen CHP geldiği zaman bu ülkenin düzeleceğine inanıyor musun? AK Parti düzeltti mi? Daha kötüleşti. Bak sana soruyorum düzgünce ablacığım. Bu ülkenin başına CHP geldiği zaman düzeleceğine inanıyor musun? Ben ikinci soruma geçeyim ben. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsun? Bu zamana İmamoğlu gelmeden önce onu yapacağım, bunu yapacağım diye konuşan insan, şu an ben bir Beylikdüzü'ne veya başka bir yere gittiğim zaman yol çalışmalarının 1 ay, 1,5 ay sürdüğünü görüyorum. Doğru mu? İmamoğlu geldi de bir şeyler yapmış mı oldu şimdi? İmamoğlu gelmeden önce daha iyiydi hatta ülkenin hali. Yok işte metroları, metrobüsleri ücretsiz yapacağım dedi, hiçbir şey ücretsiz de olmadı. Ben şu an daha fazla veriyorum o zamanki paradan. Öğrenciyim ben, dershaneye gidiyorum, dershaneye giderken bile daha fazla para veriyorum. Yani hani öğrencilere yardım edecekti. Mesela şöyle söyleyeyim, Yalova'nın bir ilçesinde ulaşımlar Yalova'ya 50 kilometrelik yol bedava şu an. Bunu İmamoğlu yapacağım dedi, hiç konuşmayan insanlar yapıyor. Yalova milletvekili mesela çıkıp diyor ki ben ulaşımı diyor ücretsiz yapmasını sağladım diyor. Bunu İmamoğlu yaptı mı? İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? Bir kere konuşması. Oraya çıkıp şunu yapacağım dedikten sonra yapmaması en büyük eksiği bu adamın. Yolları yapacağım dedi, yol çalışmaları, metroları düzenleyeceğim dedi, ücretsiz servis yapacağım dedi. Hiçbirini daha uygulamadı bugüne kadar. Birini uygulamadı. Tamam, çok teşekkürler. Bravo. Vermeyeceğim partiyi sayayım.
vereceğim partiyi anlarsınız. Açık açık konuşsanız. Evet, yok açık açık konuşmaya lüzum yok. Zaten Mavi Vatan işgalci, yayılmacıdır diyen bir partiye oy vermem. Doğu Akdeniz'de ne işimiz var diyen bir partiye oy vermem. Libya'da ne işimiz var diyen bir partiye oy vermem. Mavi Vatan'ı yayılmacı, işgalci diyen bir partiye oy vermem. Bu herhalde kime oy verip kime oy vermeyeceğimi çok açık bir şekilde belirtmişti zannedersem. PYD terör örgütü değildir diyenlere oy vermem. Suriye tezkeresine hayır verenlere oy vermem. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniliyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? O davanın içeriğiyle alakalı bir malumatım yok. Onun için hani bu konuda ne kadar değerlendirmede bulunsam yanlış değerlendirme yapabilirim. Onun için hani konunun içeriğiyle alakalı bir bilgim yok. Onun için değerlendirme yapamayacağım bu konuda. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? İmamoğlu'nun yaptığı en büyük hata. Mesela İngiliz büyükelçileriyle kışın burada belediye çalışanları cansiperane çalışırken orada kışın ortasında İngiliz büyükelçisiyle konuşması gizli bir şekilde. Bu bence çok yanlış. Tatillere çıkması bu yanlış. Ama yaptığı iyi işler de var. Bunlara mesela yeşil alan manasında yaptığı şeyler, tarihi şeyler. Mesela bu kent lokantaları, sosyal anlamda yaptığı şeyler, bunları takdir ediyoruz. Lakin dediğim gibi o mesela kışın yaşanan hadise, İngiliz büyükelçisiyle görüşmesi sanki yani bir yerlerden bir şeyler saklıyormuş gibi bir intiba yarattı. Bu da benim vatanını seven bir insan olarak hoşuma gitmedi açıkçası. Sırayla yapayım ama lütfen. Tamam. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Tayyip Erdoğan'a veririm seve seve. Neden Tayyip Erdoğan? Çünkü bu ülkeyi çağ atlattı donör için. Çünkü ben öyle o kadar genç değilim. 20 sene 30 sene öncesini bilirim. Tamam mı? Hastanenin kapılarında sedyeler üzerinde can veriyordular hastalarımız. Ne bileyim bu ülkeye her şeyi getirdi. Bir, ikisi en önemlisi dünyada bir Türk milletinin itibarı var artık. Amerika, Avrupa ülkeleri istediklerini Türkiye'ye yaptırıyorlardı. Tayyip'e istediklerini yaptıramadıkları için ne yaptılar? Bu adam bu ülkeden gitsin. Türkiye'yi gene avucumuzun izine alalım. Tamam. Bunların zoru bu. Türkiye'yi gene ellerin avucun izine almaya uğraşıyorlar. Orta Doğu'da bir şey kurmak istiyorlar o dönemde. Oysa Türkiye, Tayyip sağ olduğu müddetçe bunu da başaramayacaklar. Onun için ne bileyim ben Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye yaptıkları, ben Avrupa'nın her yerini gezdim. Kimliğimi de göstereyim size ne olduğumu söyleyeyim size de. Avrupa'nın her tarafını da gezmiş bir adam. 20 sene önce diyordum ki Avrupa yerinde dursun, Türkiye çalışsın, Avrupa'ya yetişemeyiz derdim. Ama oysa şimdi Avrupa'nın birçok ülkesini solladık geçtik. Yani kat kat üstüne çıktık yani Avrupa'nın. Yani ben Avrupa'nın birçok ülkesini gezdim yani onun için ben de bilmiyorum. Allah razı olsun bu Tayyip Erdoğan'dan. Daha önce şeyleri yok muydu? Vergi almıyorlar mıydı daha önce iktidarlar? Alıyorlar. Ne yapıyorlar? Bu ülkede ne yaptılar? Hangi şey? Bir ağaç diktiler mi? Bir çivi çaktılar mı yere? Bu Tayyip Erdoğan'dan ne bileyim onun aleyhine adam bence nankördür. Eskiyi ya da bilmiyor. Ya onu diyorum sana, daha önce Sosyal Sigorta Kurumu'nda başkanlık yapmadı mı? Hastane kapılarından içeri girmeden ölmüyor muydunuz? Geberiyordular hatta. Ölmek başka, bir ölmek vardı, bir de gebermek vardı. Çünkü hiç kimseler ilgilenmiyordu o zamanlar. Sakin dayı, mikrofona vurmadan. Ben bir ilaç almak için buradan Osmaniye'ye gidecektim, SSK kurumuna. Bir ilacı yazdıracaktım, gelecektim. Eczanelerden de zor alıyordum onu. Şimdi hastanelere gittiği zaman 5 yıldız otelden daha güzel hastanelerimiz var ya. Sonra her gün trafik kazaları bu kadar şeylerde oluyorlardı. Şimdi yollarımızda herhangi bir trafik kazası var mı? Bütün Avrupa'nın her tarafını Türkiye'ye geçmiştir. Ben de bileyim yani. İkinci soruma geçeyim ben. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı olacak deniliyor. Ne düşünüyorsun? Ekremoğlu bu herkes dediler yani seçim yapılmadan önce Ekrem gelecek, her şey güzel olacak.
Aksine her şey berbat oldu. Hiç güzel olan bir şey yoktur. En basit örneği ekmek fabrikası Hadimköy'de açılmadan rahmetli onu Topbaş yaptı. Daha açılmadan onu çağırdı Kılıçdaroğlu'nu, açılış yapıyor. Bak ona şunu yaptım. Sen ne yaptın bu İstanbul'da? Ekrem İmamoğlu'nun bu İstanbul'da yaptığı herhangi bir şey söylesin mi bu arkadaş? Desinler bakayım. Ne yaptı ki? Ya dayı Allah için sen ne kadar maaş alıyorsun? Ha? Ya ben bak 25 yaşındayım dayı. Evlenemiyorum bak. Yanlış anlama, seviyorum. Bak sevgilim var, kız arkadaşım var, ayıptır söylemesi, herkesin vardır. Niye evlenemiyorsun? Yok dayı yok, cepte kene yok, akrep var cepte. Peki bitirdi bizi Allah için. Peki Tayyip Erdoğan mı gelip evlenecek seni? Çok uzağa bakma, 2015'e bak. Tayyip Erdoğan mı gelip evlenecek? Çalış evlen. Tayyip Erdoğan bu ülkenin cumhurbaşkanıysa yapacak dayı. Ne yapacak? Ya millette yapacak. Seni gelip evlendirecek mi? Emeğin karşılığı var mı dayı? Ha var. Var. Anlamıyor dayı. Emeğinin karşılığını bir kişi desin ki çalışıyorum da emeğimin karşılığını alamıyorum. Bir kişi desin. Söyle. Bak sana yemin ediyorum 12 saat çalışıyorum. 12 saat çalışıyorum. 6.000 lira maaş alıyorum. 6.000 lira. Bunun 2,5 kira. Gerisi ben yemek yemeyecek miyim? Ben birikim yapmayacak mıyım? Bu ülkede sadece vatandaşın dert yanacağı bir konu vardır, kiralar. Başka hiçbir şeyden dolayı dert yanamazlar. Sadece kira. Bunda haklısın. Ama bunu da hükümet yapmıyor. Benim elektriğim kiradan daha çok geliyor. Sen yemin ediyorum sana bak daha çok geliyor. O iktisatlı kullanacaksın. Bak Avrupalılar buraya Türkiye'ye kışı gezdirmek için geliyorlar. Ben Güneydoğu insanıyım. Ben bir şekilde ayakta durabiliyorum, tamam mı? Ben Diyarbakır ayakta durabiliyorum. Beni dinler misin dayı ben? Ben toksam komşum açsa boştur boş. Bak yanlış anlama boştur. İstediğin kadar para olsun. Ben 74'te Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde okudum, tamam mı? Diyarbakır Paris, Doğu'nun Paris'iydi. Onu hale gene sizler getirdiniz. Ya biz nasıl bırak Allah için dayım benim ya. Herhangi bir şey yapılacaksa onu engelliyoruz. Biz bu ülke için bedel de öderiz. Gene biz vatanımız için mücadele de ederiz. Biz bu adamı yollarız baba. Tam bir Türk vatandaşı derim seni. Biz bu Türk da olsan gene bir Türk Cumhuriyeti vatandaşıyım. Tamam. Ülkemi seviyorum ha. Tamam ama bu ülkeyi bu hale, Doğu'yu o hale getiren gene Doğululardır. Bırak Allah için Hükümet ne kadar yatırım yaptıysa hep onları engellediler. Hükümet hangi yatırımı yaptıysa onları hep engellediler. Sen Erdoğan'a oyunu ver dayı, tamam mı? Milletin de kafasını karıştırma dayı. Ben şahsen ölümüne Selahattin Demirtaş'ım. Açık söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Göster bana bakayım Türkiye'de. Ya gitsin abi niye bu genç kalkar yapar ya. Bak onun yaptığını bu yakışıklı yapar ya. Şu altılı masa dedikleri şey. Ben üçüncü soruma geçeyim. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve yanlış sizce nedir? Ablacığım Doğru mu Allah için şaka gibi. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve yanlış sizce nedir? Hiçbir doğru işini görmedim ki. Hiçbir doğru işini görmedim ki hanım kardeşim. İmamoğlu'nun İstanbul'da İmamoğlu desin ki şu İstanbul'da şunu yaptım desin de amenna diyeyim. Ne İstanbul'da ne yaptı? Hangi şey yaptı? Yapılacak olan işleri hep engelledi. Mesela en basit 2 liraya gittiği bir yolcu vatandaşım 2 liraya benim otobüse gidiyor. Şimdi 7 liraya, 8 liraya, 10 liraya gidiyor. Bunu yaptı, bak helal olsun da. En iyi yaptığı iş bunlar. Çok teşekkürler. Sağ olun. AK Parti'ye veririm. Neden AK Parti? Başka verecek kimse yok ki. Karşısına rakip yok. Rakip olsa başkasına veririm. Ama şu an için benim düşüncemde rakip yok. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya ben herkesin görüşüne saygı duyarım ama ben Ekrem'e, İmamoğlu'na veya öbürüne oy vermem. Çünkü bu ülkeyi yönetecek potansiyel yok onlarda yani. Öyle bir şey yok. Göremiyorum yani. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? En büyük hata ve seçimde verdiği vaatlerin hiçbirisi yerine gelmedi o. En büyük hatası bu İstanbul'da. Ne yaptı? Hani ne gösterin bir tane deyin ki şunu yaptı deyin, ben de diyeyim ki tamam ona verelim. Doğru mu? Eksikleri neler sizce? Eksiklerinin hangi birini sayayım ki ben? Hangi birini sayayım yani? Neyi düzgün şu an? Önceden yapılmış şeylere konup da ondan sonra da ben yaptım demenin bir anlamı yok. Biliyoruz yani. Bir hastanenin 500 metre yolunu dökemedi. Ondan sonra çıktı dedi ki devlet vermedi.
Neyi devlet vermedi? İzmir'e veriyor, başka yere veriyor. Bütün CHP'nin elinde olan belediyelere destek veriliyor da İstanbul'a mı gelince verilmedi yani? Onları Ekrem'i mi ayrı tuttu yani? Öyle bir şey yok. Sadece bir yere sığınmak için, kendini arka plana atmak için kendine ön cephe hazırlamış. Başka bir şey yok yani. Çok teşekkürler. Ben şunu söyleyeyim. AK Parti olur, CHP olur, HDP olur, öteki olur, beriki olur. Bu siyasettir. Ben sadece ülkeme kim hizmet ederse, bu gençleri kim iş sahibi yaparsa ben onun arkasındayım. Şu an için benim görüşüm bu. Hiçbirine. Hangisinden hayır gördüm? Siz oy vermezsiniz, ben vermezsem bu ülke nasıl yönetilecek? Burjuvazi eğer seçimi gerçekten kurtuluş olarak görmüş olsaydı seçimi koyar mı? Bana ne? Var mı Türkiye'de sol parti? Bana bir gerçek sol parti gösterir misiniz? Onun için niye vereceğim? Ya da iki kutup arasında niye kalayım? Bana ne? Hangisi gelirse gelsin. Vermiyorum. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Tabii ki siyasidir. Kendi aralarında da siyasi çelişmeler var, çatışmalar var. İktidar darlaşı var. Bunu anlamak için deha olmak gerekmiyor. Memnun değiliz hiçbirinden de. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Ya ben onun orasına girmek istemiyorum. Hata demeyelim de eksikler olabilir ama şimdi tek başına İmamoğlu'yla alakalı bir şey değil ki. Sanki şimdi zaten ne derler? Ya sistemin kendisi zaten kendiliğinden bozuk. Adam hangi tarafa İmamoğlu bu sistem içerisinde o çarpıklıkları nasıl giderebilir ki tek başına? Yok beni ilgilendirmez. Eğer hataya bakırsa herkes hata yapıyor yani. Çok öyle büyük bir hatasını görmedim. Bilmiyorum İmamoğlu'nun. Çoğu kişi izin verilmiyor deniliyor. Siz de bu düşünceye katılıyor musunuz? Hangi konuda izin verilmiyor? Ekrem İmamoğlu'na izin verilmediği için hizmette bulunamıyor deniliyor. Tabii kısıtlama getirdi. Kısıtlama getirdi. Hepimiz de başbakanlığa bağlandı birçok şeyler, karar mekanizması vesaire vesaire. Kısıtlanmıştır hakları. Belki o yüzden bazı şeyler yerine getirmemiştir. Yani, çok teşekkürler. CHP'ye verdim. Neden CHP? Yani şöyle söyleyeyim, gelişmiş batılı toplumlarda, daha doğrusu gelişmiş toplumlarda insanlar siyasi tercihlerini daha ziyade partilerin programları üzerine yaparlar. Bizim ülkemizde ise insanlar siyasi tercihlerini genelde kimliklerin üzerine yapıyor. Ben sınıfsal olarak CHP'nin hani emekçileri temsil ettiğini düşünerek, yani benim gibi işte emeğiyle geçen insanları tercih ettiğini, programına da buna uygun şekilde davrandığını düşünerek CHP'yi tercih edeceğimi söyleyebilirim. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi maalesef var olan iktidar kendisini beğenmediği her siyasi hareket, her siyasi söylemi, her siyasi kişiliği hukuk yoluyla cezalandırmak istediğini düşünüyorum. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük eksik ve hata sizce nedir? Yani hani sonuçta bir iktidar medya gücü söz konusu. İmamoğlu bu konuda hani seçilirken medya gücünü de kullanarak, sosyal medyayı özellikle kullanarak ciddi bir etki yaratmıştır. Bence hani kendisini yeterince anlatamadığını, yeterince medya gücünü en azından sosyal medya üzerinden kendisini yeterince ifade edemediğini düşünüyorum. Çok teşekkürler. Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Bu sistemi değiştirecek hangi bir parti olursa olsun ona veririm. Anket dolduruyoruz. Bir isim verseniz. İsim olarak şu anda bu sistemi değiştirecek bir CHP var, bir de Hoca Hanım var, İYİ Parti Başkanı. Evet. Bu ikisinden birini düşünürüm. İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi İmamoğlu'na açılan davayla şu anda Selahattin Bey'in içeride olması aynı birbirine benziyor. Baştaki iktidar herkesi itham altına alıyor. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisindeki bütün vatandaşın birinci sınıf vatandaştır. Bu düşüncede olan siyasi parti düşüncelerini tebrik ediyorum. Fakat bunların dışında düşünen, düşman yaratan bir iktidarı tasvip etmiyorum. Senin 30 kilometre içeride Suriye'de ne işin var? Ve teröristler dağlarda olmaz. Teröristler Ankara'da olur, İstanbul'da olur. Büyük şehirde teröristler vardır. Buna çok dikkat çekiyorum. Ben 30 yıllık eğitimciyim. İsmim İlker Güvenç.
karıncalar alemini inceliyorum dünya çapında. Hayvanlar alemini inceledikçe hayvan olasım geliyor. İnsanlar alemini inceledikçe insanlıktan çıkasım geliyor. Baştaki ve dünya siyasetini baştakilerin hepsine söylüyorum. Ağızlarından barış kelimesi çıkacak. Barış kelimesi çıkmayan bir siyasi lider başkan olamaz. Ve Türkiye gibi ülkeleri de idare edemez. Saygılarımla. Bu milleti öpüyorum. Sınırlar içerisindeki insanlar birinci sınıf insandır. Bunu vatandaşım da izlesin. Herkes izlesin. Halkıma inanıyorum. Bakın arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde olan bütün vatandaşlar birinci sınıf vatandaştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni silmek isteyen düşüncelere karşı düşünen biriyim. 30 senedir karıncalar alemini inceliyorum. Dünya çapında. Rusya'ya gittim, Viyana'ya gittim. Karıncalar bu insanlardan akıllı. Saygılarımla. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve yanlış sizce nedir? Şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, bu vatandaşın seçtiği belediye başkanları da birinci sınıf insandır. Doğudaki seçilmiş bir insanı al, yerine bilmem neyi ata. Olacak iş mi kardeşim? Ben seçmişim. Benim belediye başkanımı niye alıyorsunuz? Onun için çok iyi düşünülmesi lazım. Bu memlekette bu insanlar hepsinin birbirinin kardeşidir. Var mı hayır diyenler? Hadi iyi günler. Çok teşekkürler. Evet, AK Parti'ye vereceğim. Neden AK Parti? Yapılanlar belli. 20 yıldır gördüklerimiz belli. Bak 3,5 yıldır da gördüklerimiz belli İstanbul'da. Bir şey sorabilir miyim abi? 3,5 yıldır ne gördün? Sen hiçbir ne şey... gördün Allah aşkına? İmamoğlu'na açılan dava siyasi yasaklı deniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Kendi tükenmiş sendromunda kendine rant sağlamaya çalışıyor. Hakkında açılmış dava yok. Birini hakaret ederseniz size dava açarlar. Siz durup dururken birilerini hakaret ederseniz olacak olan buydu. İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hata ve eksik sizce nedir? Hiçbir şey yapmadı ki, en büyük hatası ne olacak? Yani yapılan bir şey var mı, siz gördünüz mü? Hiçbir hizmet vermedi mi diyorsun? Hayır, ben yok. Ben sadece şu metronun üstünde bir yer uzandı, onu gördüm. Başka hiçbir şey görmedim. İşte A Haber izlediğiniz için yaptık. Çok teşekkürler. Ben sana bir şey diyeyim mi abi bak. Bak konuşturun. Hayır tamam, çok teşekkürler. Yarın bu pazar Günler. Evet, başlıyorum abi. Başlat. Siz kimsiniz? Bu pazar günü genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Hiçbir parti ve partiler üstünü düşünmüyorum. Neden? Bir, ülkeni yöneten bütün ülkelerde partiler var. Doğru mu? Ama bizim gibi yaygara yapan yok. Doğru mu? İki, biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Şimdi diyelim ki arabamız var. Araba yapıyoruz. Alın bunu kayda. Böyle bir motor. Bu neyle yürüyor? Motorla yürüyor. Hangi motorla yürüyor? Hangi motoru yapmışız? Bir onu bana söyleyin de ben diyeyim ki tamam arkadaşım, biz coştuk, İHA'lar yaptık, SİHA'lar yaptık. Ya bunlar bu motorla yürüyor, motorla. Aldatmasınlar. 68-70 kuşağı ve ben de 68 kuşağıyım. Ulan CD'ni tutamayan insanlar beni yönetiyor. Bıraksınlar gençler artık, yeter. Cumhuriyet, cumhuriyet, cumhuriyet. Başka ilkesi yok. Hedefli gelmiş Kürt kardeşim. Tamam kardeşim, senin ilerin Avrupalarda çocuğunu okudurken garibanın çocuğu dağlarda savaşıyor. Peki diyelim ki CHP'li Ankara, bizim başımız Ankara, yönetimimiz Ankara. Ne var orada? Çömelmişler partinin başına 20 senedir. Kılıçdaroğlu dinliyorum. 20 senede Tayyip Bey'i dinliyorum. Aynı Tayyip Bey, yani ben. Aynı İmam Hatipliyiz 67. Aynı rahmetli Erbakan'ın yanında da dakikalarca, ama beni görse tanımaz. Bu da meselede. Bu ülkenin meselesi nedir biliyor musun? Maliyesi denetimli olacak. Yolda, sokakta süpürgeci mi? Ayakkabı boyu mu? Vergi muhatap olacak. Devletler vergi muhatabıyla yaşar. Vergiyle yaşar. Kızım, eğer sen bir Türkiye Cumhuriyetimiz kızım olarak bu mikrofonu bana soruyorsunsa bunun adı Mustafa Kemal'dir. Başkası değil. O zaman git Arabistan'a, tut bu mikrofonu. Bakalım tutabilecek misin? Yok.
Yani arkadaşlar lütfen anlatıyorum, anlamıyoruz. Gidiyoruz. Herkesin bir de ya bu telefonu bana çok görenler var ya. Oysa ben bunu ne şartlarla almışım. Nelerle almışım. Onu biliyor mu? Ama gemi almamışım. Arabam da yok. Öyle afaki şeyim de yok. Ne var? Lütfen ne olursa hele biraz o baştakileri var ya. Ya bir Devlet Bahçeli 72 yaşında, 73 yaşında kendini yürütemiyor. Memleketini yürütecek ya. Allah aşkına biraz Kemal Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan sürekli senin tasın benim tencereme, benim tasım senin camına. Olmuyor kardeşim. Bu ülkenin gençlerine bak ya, yazıktır. Doğrudur. Piyasada bolluk var. Kredi kartınızı cebinizden çıkarım. Kredi kartınızı cebinizden çıkarım. Sinek avlayamazsınız. Sigara alıyorsunuz değil mi? 1 liradan fazla ödüyorsunuz. O kredi olmazsa yaşayamazsınız. Çocuğum yaşayamazsınız. Ondan alıp ona koyalım. Senin tasın benim tencereme, benim de bir bakıyorsun dibinde bir şey kalmamış. Ne var? Özellikle Türkiye Cumhuriyet normuna dönmelidir. Kürdüymüş, Lazıymış, Çerkezliymiş. Ya bana insan lazım. 2 tane gözü, 2 tane kulağı vardı. Ermeni gitsin orada sağımda melek, solumda melek desin. Müslüman gelsin, abisi de Allahu Ekber desin ya. 1924 Mart 1924'ten bu yana bu ülkenin ezanları Diyanet'ten okunuyor. Başka o Diyanet imamlarının maaşını veren bir kurum var mı? Yok. Ama ne oluyor? Durmadan yalpa yulpa yok işte sağ ayağımla tuvalete girersem ya sen daha 100 yılda bu dini çözemedinse ki 680 yılından buraya neyi çözeceksiniz kardeşim? Ya lütfen hiçbir partiye, hiçbir şeye adam gibi olan adam ya hele bu siyasi liderler var ya ister Tayyip olsun, ister Recep olsun, bunları silip atmadıktan sonra bir ülke düzelmez. İkinci soruma geçeyim ben. İcraat yok. Tamam. Kardeşim motor var. Ya bu motoru göster. Ya ben Tayyip'e soruyorum bu motorun fabrikası nerededir? Şimdi TOİK yapıyoruz. Tamam eyvallah. Bir de traktör yapmıştık. Hani şimdi 2 tane seçime koyacağız bir araba. Ya o TOİK'ın yürümesi için o TOİK'ın yürümesi için entegre tesisler lazım. Yolda kaldın onun aynı petrol ofisleri gibi veya petrol şeyleri gibi dolum aküleri lazım. Öyle afaki uçtuk. Ne olacak? Çok teşekkür ederim abi. Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.